Pozdrav svima ljudi, evo nas još epizod na mom kanalu ljudi, dobrodošli u jednu novu epizodu, buduće sam sad razmahao, šta mi je. Ljudi, kao što vidite, mi smo napolja, ljudi, nisam htio znati uvijek kako snimam malo ovakvu epizodu, nije gameplay, kad sam imao ovakve epizode, uvijek na kući snimam, znači ne sam se zblanu, ne znam nija šta mi je, sada kod malo pojmio područje, vidite. Evo mi za mene malo mahala i to. Tu bila jedna mačka, čekaj di nju. Mačka! Ovdje je mačka iz kadra, čekaj da. Nije. Pa sad bila mačka u kadru, ja je bio htio snimat. Ne veze. Ljudi, gdje ste vi, ja ću što kod vas. Ljudi, kako ste vi, jeste li vi dobro? Ja ću vi što u limuzina, Blanč pali iz 38. puta. Ljudi, kako ste vi, jeste li vi dobro, šta vi radite? Ja sam super, hvala na pitanju. Ljudi, kad znate, stig došao nam je raspust. Nova godina je bila, znači kako ste vi proveli novu godinu? Sretna svima, znači nova godina. Kako ste vi proveli novu godinu? Nadam se da ste dobro proveli. Ja sam bio kuća, znači nisam nigdje izlazio, ali onako bilo kod kuće ekstra, nije no igri se to nešto rekao. Znate, ono naugađano, čipsa mi sresim sve. Kola, Fanta, sve, znači to. Sjedio sam onako u kući, gledao utakmice i tako to. I dakle ljudi, i sad nova godina kad je prošla, došlo je nama raspust, nama đacima, prvacima. Kome nije drago što je došao raspust, ja stvar ne znam. Stić eto, već je koji dan, eno gore. Ma ništa, izvinite, malo sam fokusirao, neđe drugo. Ljudi, kao što znate, već je, koji je dan, 24. jel tako? Već je to ono, mislim nama od subote već krenuo rast, ali eto, znate, ono, evo mačke. Nama ja se već od prvog počne rast, evo mačke. Mačko, mačko, vidi je slijepa. Ja se volim ljudi mačke, pogotovo ova se zove Ruža. Vidite Ružu, vidite Ruži. Vidite Ruža, Ružice, Ružuruška, napet sam kopuš. Dobra ljudi, znači previše sere. Evo ga ljudi, gore koš, znači vir van visine. Znači viši nek tam pravi koš. I ljudi, počeo sam pričati, da ljudi, inače natano, počnem rast od prvoga, nama već počne tamo od subote već od subote, znači od petka, već kad ideš u školu petak, već jedna poslije raz, znači tako to u nas. Ja se znači već odmorio, onako super, mislim, nije problem, ba, ja bi mogu ljudi tako odmarat, meni nije problem, ali eto, jebi ga natano, kad se mora se u školu. Ja sam još htio reći u klipu, da ljudi, dakle, nije mi bilo mjesec dana na YouTube, bukvalno, nisam znao što da snimam. Znači gameplay jebote, ruka mi trlaše. Ne veze. Ljudi, gameplay, onaj sam... volio bi snimati onako gameplay, ali... problem je što nemam se čim da snimam s tim. Mogu ja mobitelno snimiti to, brate, ali tako je bilo, to je bilo na starom kanalu, znate. Ne mogu biti ja toliko neprofesionalna na ovom kanalu. Sad malo odvarimo. Ako se doćemo ponovo u klipu, nešto me snima, zeba, znači jednom je stalo. Dakle, ljudi, htio sam da odmah sve, znači ruka mi se idem što je zabolila. Dakle, dok sam stigao, da ljudi, dakle, ja bi snimao gameplay, ali nemam čim snimati, skidao sam razne rekordere. Ne znam, neki tamo najluđi, neki movavi, neki brzi, neki BSR, neki... To ljudi, znači, meni toliko sve štopa, screencast, Matic, to sve štopa, quick screen. Ne znam, možda opet quick screen rekorder, znači, svoj stari sam prije snimao nekad i možda sa njim nešto snimim. Tako da ljudi, očekujte nekad neki gameplay, a ljudi, ono što sam planirao da radim jeste top 5, top 10. Jesu, znate da to radi dosta kanala na hranu, mozak, gledaju ovo, Topi Srbije, to sve rade, one Juske, Sava, radi ti. Ali eto, šta ću raditi, ljudi, rađu vratno i činjenice, zanimljive činjenice od Facebooku, Instagram, Whatsappu i sve mrežama i sa svemu, znači. I top 10, top 5 ću raditi, dok prikupim informacije o nečemu.
Ako neko, znači, možete predložiti dolu ideju u komentarima, znači, stabađa, gore nikom ne komentariše vide. Zadnji video mi je bio, koji je bio ono zadnji video, hajde malo prohodamo opet. Zadnji video meni bio, ne sjećam se ni ja ljudima sterem. A da, kad sam bacila na svoj mobitel, znači pa ne više mobitel, ljudi unosu komade. Neki dan, znači sam ako provjeravao ono vide, znate, kad snimam na analitiku, to je malo sam provjeravao. 2500 pregledala ljudi, hvala vam na to, mi 65 subova, znači ljudi kralje ste, znači ste, idemo ljudi do 70 subova, idemo, dakle, hajmo do kraja nasta do 70 bar subova, ja bila zadovoljna ni to. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam da vam se svidjela. Malo sam ovako popričala, malo sam vam objasnio neke stvari. I naravno, ne znam da li će sad biti, znači ljudi, ako ja budem imao ideja, ja ću biti aktivniji, naravno. I to je bilo to ljudi, ako vam se svidio ovaj video, obavezno ostavite like. Dakle, podržite jednim lajkom, bacite, bracite like. Vidi mene, baš sad pokazujem, like bacite. Šerujte video na drugim mrežama ako želite. I subscribeujte na kanal za što novih videa. Mačko, želiš ti nešto reći? Mačko, želiš ti nešto reći za ljude? Halo, daj reci zostavi like. Daj reci zostavi like. Reci zostavi reci dostavi, halo, subscribe. Eto ljudi, znači, mačka neće, okreće glavu, znači, neće šukat on društvo, šalim se, like, share, stavite video za idućeg videa. Pozdrav!